kơ jih jang met khua ôn dôn ƀôn sang lăm găp khăp iăng. Tơ anai kơ mâo tơlơi čang jơdih lĕ biă kơ tơlơi anăk Đêga ala dăp ngư drei ngă hlŭn kơ phung Yuăn Hà Nội. Snăn drei ƀuh anai hĭn ñu mkŏ jing hlăm Facebook, asa anăn SK, asa anăn Tây Nguyên Đêga. Ƀiădah ñu mă rup kâo. Pơ SK anăn ñu mă rup sĕ tơ amĭ Lơlai. Snăn ih răng tơdah ih kết bạn, tơdah ñu blŭ sat ih anăn ih răng mơh. Ih gơ̆ lăng ñu mă mă tah. Tơdah ñu mă mă, ƀiădah ñu ƀu mdah ƀu lă anăn, yua kâo ôh pô ôh. Kơyua ngă anai hĭn ñu đăng đĭ hlăm Facebook. Msĕ si ñu lač pô, ñu lač kŏ, phung djă kŏ kơ tơlơi khăn krŭ, ñu lač kơ Y Duen Ƀuôn Dap. Leh anăn ti Thái Lan anai msĕ si Siviu, kâo pô, Non, ti Marana, leh lu pô mkăn. Kơyua ngă, đơ phung hrei dôk ƀơi Thái anai, ƀĕ sa ƀâo čô ƀĕ ƀu ƀuh ôh. Ƀiădah dŭm hmei pô ƀuh, kơyua dah hmei tŭm blŭ đĭ kơ tơlơi ñu tŭ juă ngă sat anăk Đêga ala dăp ngư drei. Snăn drei truh leh ala ta čă Thái anai, ih ngă leh. Ƀiă. Ƀiădah ti ƀuôn sang ti, ăt dôk tŭ juă ngă sat. Tơdah drei ƀu blŭ đĭ ôh, mđung đĭ ôh, tơlơi ñu kơtưn. Snăn lu ƀuôn sang ayŏng adei drei truh ti Thái Lan wơ̆t kơ čar Mi dih. Ƀu ngă ôh bruă anăn, ƀu hưn dah ôh kơ tơlơi phung kơnuk kơna cộng sản tŭ juă ngă sat kơ anăk Đêga ala dăp ngư drei. Msĕ si mrô anai, mrô mdih, drei ƀuh plei Hrĕ Dơ̆ng, wơ̆t kơ plei Tao, leh lu plei mkăn. Kơnuk kơna cộng sản Việt Nam iâu mơ̆ anak, msĕ si drei ƀuh ama Djuih, leh anăn ama Bŭč, kơpă Čul. Yua ngă ñu iâu. Kơyua ung gơ̆ hrei jơ̆ đăp tơ anai kơyua dah lu thŭn, lu mlan leh, tơlơi tŭ juă gơ̆, tơlơi ngă sat gơ̆, krư̆ đăl gơ̆. Ƀiădah gơ̆ dôk hơdip ôh, tơdih, kơ đuaĭ hrei tơ anai. Gơ̆ lui hĕ pơk sang gơ̆, lui hĕ mơ̆ anak gơ̆, lui hĕ hmam dê gơ̆. Msĕ hmei pô msĕ mơh. Tơdah ih đaŏ mơh kơ Aê Diê, ƀiădah arăng mâo ngă sat ih ôh, arăng mâo iâu ih ôh. Tơlơi anăn jing đaŏ anăn đaŏ kơ tĭng kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Tơ ih đaŏ sĭt kơ Aê Diê, ih ƀuh yơh. Khua Yang Yêsu đaŏ kơ Aê Diê. Khua Yang Yêsu jing khua kơ jih jang Aê Diê. Ñu pia khua kơ jih jang khua, mtao kơ jih jang mtao. Khua kơ jih jang khua, mtao kơ jih jang mtao. Snăn Khua Yang trŭn, Khua Yang Yêsu trŭn hĭ lăn ala anai jing ngă arăng čăm ƀing theng kơnua, arăng mưč să tui si čih hlăm hră Mathiơ. Tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Yôhan. Khua Yang Aê Diê khăp kơ dĭ mĭ lăn ala anai. Ñu brei kơ anak ñu knŏng sa čô trŭn hĭ lăn ala anai. Čang hlei pô đaŏ kơ anak ñu mâo tơlơi luč ôh, ƀiădah mâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Snăn yơh, mtao Hêrôd duah tơlơi bi mdjiê. Ênuk Khua Yang Yêsu kiăng lăn ala, leh anăn Khua Yang Yêsu đuaĭ nao ti čar Êjip, dôk hơdip tơ anăn sui hruê thŭn. Tơl mtao Hêrôd djiê ñu leh ñu wĭt ƀuôn sang ñu pô. Snăn hmei pô đuaĭ hrei tơ anai kơyua dah kơnuk kơna tŭ juă ngă sat hmei pô. Čăm ƀing theng kơnua krư̆ đăl hmei pô. Rŭ răm ñu pia anăn ñu arăng ƀruih hmei pô. Snăn hmei dôk hơdip hmei lui pơk sang hmei mơ̆ anak hmei. Hlăm djuê ana hmei hrei tơ anai. Hmei hrei tơ anai hmei ƀuh arăng čăm ƀing theng kơnua djuê ana hmei. Arăng ngă sat kơ djuê ana hmei, hmei blŭ đĭ, snăn ñu pơjăp hmei phung ñu lĕ phung FULRO. Phung rŏ. Sa čô FULRO mâo soh ôh, FULRO mâo ka mâo tôm nao ti čar Hà Nội ti Yuăn ôh, djiê Yuăn ôh. Yuăn djiê Đêga ala dăp ngư drei. Snăn, drei lač kơ tơlơi ñu mă lăn ala drei. Drei lač ñu tơlơi tŭ juă drei. Leh anăn ñu mă krư̆ đăl drei. Ñu duah mnêč čang bi mdjiê drei. Snăn anei tơlơi kơnuk kơna. Čang brei drei lač tui si msĕ si Y Luân Ƀuôn Dap ñu lač. Lo làm ăn đi chú em. Ñu brei drei dôk tơ Thái Lan anai. Năm bruă ngă thợ hồ. Leh anăn hơdip tơguan, tơl truh hruê arăng ba drei nao tal tlâo. Ƀiădah tơlơi anăn sĭt jing ih đaŏ. Tơlơi đaŏ ih mâo mâo bruă ngă ôh, tơlơi đaŏ ih hmang. Ih hrei tơ anai, jing ih hrei, ih hrei kơ tơlơi ñu pia. Tơlơi tŭ juă, ih hrei tơ anai tơlơi kơ čang mâo tơlơi hơdip bi mlih, čang mâo tơlơi mdrŏng sah. Tơdah Đêga drei sa ai hrăm mbĭt, blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna tŭ juă ngă sat, msĕ si kâo ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên. Kâo thâo kơ drei Phú Yên, drei ƀuôn Khit. Pơ kơtĭng ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, msĕ si hlăm Ma Oanh. Ñu dôk krĭng anăn. Ñu hrei tơ Thái Lan anai, wơ̆t kơ ƀing Ma Tơi, ƀing Y Čoč, nao tơ Canada ti leh. Pơ pô krĭng mkăn. Lu pô. Ka mâo ñu pia anăn blŭ đĭ ôh. Lu ayŏng anai adơi adih, rai tơ adih Thái Lan anai. Hră mơar tơlơi ñu čih mơit kơ phung UN ñu laĭ tơdang tơjuă ngă sat. Ƀĕ truh tơ anai anŭn. Ñu tơguan ñu pia hăng tơlơi nhân đạo đôč arăng čang, arăng brơi arăng či pia anai công nhận ñu laih ñu dưi nao tal klâo. Pơ tơlơi kơ arăng tơjuă ngă sat ƀôn sang drơi. Ñu ƀu quan tâm ôh. Msĕ si hlăm sa čô arăng čăm ƀing theng kơnua đih kơ lan. Laih anŭn lu pô nao găn anŭn đuaĭ, anŭn găn đuaĭ, găn đuaĭ. Snăn mơh. Sa hrơi anai jing ih ƀu lăng ƀu čang ôh khăp ôh ƀôn sang ih. Sa hrơi anai ih ƀu čang ôh ƀôn sang ih arăng tơjuă ngă sat, ih čang nao tơ čar tal klâo. Msĕ si đa dŏ ƀơi Mi dih laih, ƀu čang quan tâm ôh djuai ania drơi. Sa hrơi adih, tơlơi anŭn srăng truh ih, tơ ih. Ñu laĭ laih hlăm hdruôm hră Ơi Adai. Ih pap brơi arăng, arăng srăng pap brơi ih. Ih ru arăng, arăng srăng ru ih. Snăn mơ̆ng anai mơi anŭn ñu pia mơi phung roh. Mơ̆ng ñu pia phung mơi ƀu ƀu jăk ôh. Ƀiădah ñu jăk mơ̆ hă, ñu ƀu mâo jăk ôh. Ñu ngă Facebook, ñu dưm rup pô mkăn. Ñu ngă Facebook, ñu hyu čuh arăng. Ñu hyu dlao wăt arăng, snăn hă, Yang Yêhôwa pơtô ñu hă. Ƀu mâo djơ̆ snăn ôh. Ƀiădah anŭn, drơi laĭ kơnuk kơna cộng sản snăn yơh tơlơi hơdip ñu. Ƀu jăk ôh. Hlơi pô tui hlue ñu snăn tơ ai. Wơ̆t Jrai, Drung, Đê, Kơme, anai dih anai tui hlue ñu, ăt tui hlue ñu sa ai. Yua dah phung Hà Nội, phung Yuan anai ñu ƀu jăk ôh. Ñu plư. Ngă mĕt wa, ngă ayŏng, ngă adơi. Ƀiădah ñu pơdjai ih, mă lŏn ih, mă pưk, mă sang ih. Msĕ si anăm mơnŭt. Phŭn đuaĭ sĭt mơ̆n ñu, ñu gam tơ kyâo anŭn. Ƀiă ñu gam đôč ñu laĭ. Ƀiă đơ hrơi tui ñu prŏng jai, prŏng jai ñu hruă kyâo djai hĭ jing ñu yơh phung phŭn tơ kyâo anŭn. Snăn lŏn drơi ti Dak Lak anŭn, ti Tây Nguyên anŭn, ti ala dap ngư anŭn, ñu laĭ lŏn ñu, anai hĭn ñu ƀơ̆ng. Tơdah ih laĭ lŏn ih tơm ñu iâu ih nao tui tăp pơ xã, pơ huyện. Tơdah ih khăng khăng ih laĭ mă ñu krư̆ kơđăl ih. Ñu sẵn sàng ñu pơdjai ih. Brơi ih laĭ lŏn anŭn djơ̆ lŏn Đêga ôh, lŏn ñu. Tơ ih laĭ snăn ñu laĭ phản động. Tơ ih laĭ snăn ñu laĭ anŭn phản quốc phản động yơh. Ñu yơh phản động. Phung mă bruă kơ Yuan yơh phung phản động. Tơ pơdơ̆ng hlŏng anăk Đêga. Snăn yơh hmâo sa čô hlăm Facebook. Ñu čih kâo hlăk ñu pia blŭ tơlơi, kah pha tơlơi Ơi Adai blŭ ñu laĭ ih soh yơh. Hlăm hdruôm hră tơlơi Ơi Adai blŭ anŭn. Anŭn kâo hlŏng kâo dlao wač ñu yơh. Anŭn ñu laĭ anŭn, blŭ srăng djơ̆ ôh, tơdah djơ̆ ih kâo čŭp tơ ƀăng, tơ bình luận ñu kâo gưt mĭt nao kơ ñu. Kâo laĭ ih pơkơdơ̆ng hăng kâo dưi. Ƀiădah ih pơkơdơ̆ng hăng lŏn čar Đêga, bruă Đêga anai. Sa rơdêh arăng mă lui kơ ih ôh. Arăng čih pioh hlăm hdruôm hră kơnơ̆ng. Sa ƀing dua. Ih tŭm ru, mơ̆ dah ƀu tŭm ru ôh, arăng thâo mơ̆ rơdêh. Msĕ si ƀing hmâo anŭn arăng êmuh. Ih thâo mă sơ̆n, mă sơ̆n tơ̆ng ñu nao. Yơh, arăng thâo. Đơ ayŏng adơi ñu pia mă bruă, ƀu mă bruă arăng thâo. Snăn mơi ƀu hmâo kơsăm ta tơlơi dưi ôh. Mơi kơnơ̆ng blŭ đĭ, mơhưn mơdah kơ tơlơi tơjuă ngă sat kơ ƀôn lu sang drơi, phung kơnuk kơna tơjuă. Ƀiădah tơlơi dưi ƀu hmâo ôh, tơlơi dưi anŭn drơi brơi myơr kơ phung dŏ tơ čar Mi dih. Lĕ phung čar Mi dih, lŏ ñu mđung mơdah kơ phung mkăn. Phung mă bruă ñu pia anŭn liên quan tôn giáo, ñu srăng tôm phung tôn giáo. Ñu liên Việt Nam vi phạm nhân quyền, drơi tôm phung nhân quyền. Ñu vi phạm về đất đai, drơi nao kơ tơlơi phung djă đất đai. Ñu vi phạm ñu pia người bản địa, drơi nao kơ phung giải quyết ñu pia người bản địa. Anŭn đôč, ih ƀuh dŏ, ñu pia kơ tơlơi dŏ, ñu pia anŭn ƀôn Yêrikô. Phung ñu pia Yôsuê anŭn ñu ƀu djă phao kơtang ôh, djă hlăm pluh mơta tơlơi phiăn ñu pia hôm giao ước Yuan laĭ. Sa hrơi, đa sa blư̆ ur hĕ. Hlăm anŭn rơma čô pô ngă yang. Dua, klâo, pă, rơma, năm, kơjuh. Lĕ ur krah tăm sĭ ngă tlưh yơh. Snăn yơh Việt Nam vi phạm tôn giáo, vi phạm nhân quyền, vi phạm quyền đi lại, vi phạm ñu pia anŭn, không có tự do báo chí anai, không có tự do ngôn luận anai, không có tự do anai, lập hội anai, không có tự do bruă anai bruă adih anai. Snăn hrơi adih ñu srăng dlưh. Ƀiădah tơlơi dlưh ñu anai, Dêga thâo krah hrơi ôh. Tơlơi dlưh ñu anai, kơbiă mơ̆ng ƀôn sang drơi. Tơ ƀôn sang drơi khăng khăng. Mơ̆ čang hơdip ôh hăng Yuan. Khăng khăng. Ñu pia ƀu tŭ ư ôh hơdră tơlơi phiăn kơnuk kơna Yuan anai, phung Hà Nội anai. Laih wơ̆t Yuan, Miền Nam, miền Bắc, wơ̆t yua pia Yuan Dưr, Yuan Tơ̆ng Yŭ, Đê Tơ̆ng Yŭ, Đê Tơ̆ng Ngŏ, sa ai hrăm bĭt msĕ si tơlơi kơ phung Nepal. Ñu pia dŭm hrơi ôh, ñu sang tlưh yơh. Ñu tlưh. Sang ñu arăng čuh mơ̆n anai, msĕ si khua Nepal. Dêh dâo ñu arăng čuh mơ̆n anai, prăk mah ñu arăng mă mơ̆n anai. Ih ƀuh mơ̆. Drơi djă phao kơtuang dưi ñu, ñu laĭ, drơi ñu pia anŭn ngă pơrat, drơi ñu pia anŭn kơsung blah ñu hlâo, pơmdjai ñu, ñu dưi có quyền bảo vệ. Ƀiădah drơi ur. Drơi ur. Drơi yua hăng tơlơi phiăn. Ih ƀuh mơ̆, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu vi phạm lŏm dơ̆ng ta. Arăng đưa vào danh sách ñu pia CPC, arăng đưa vào sách rơnŭk Obama, Magnitsky. Lŏm dơ̆ng ta. Brơi drơi djă tơlơi phiăn anŭn. Hlăm tơlơi phiăn quốc tế, kơdrêč 21, kơdrêč 8 truh kơ kơdrêč 21. Drơi có quyền lập hội, drơi có quyền ñu pia ngă snei tơdih. Ƀiădah ñu ư ra luật C331, không được lợi dụng tự do dân chủ và nhân quyền. Ƀuh ñu laĭ snei. Ñu mơ̆ mă ôh tui si hlăm hdruôm hră Ơi Adai ñu ƀu yua ôh. Tui si Êsai kơdrêč 28 êlan 10 ñu ƀu yua ôh tơlơi phiăn Ơi Adai. Ñu yua tơlơi phiăn anăk mơnuih, tơlơi phiăn ñu ngă ñu pô. Snăn yơh, ayŏng amai adơi. Tơdah diih dŏ ti ala dap kngư dih, čang mâo tơlơi drơi hơdip mơda, drơi mơdao, čang mâo tơlơi hyu hiă, mâo tơlơi đăp ênang, čang mâo lŏn čar prŏng. Sa hrơi tơdơi pĕh anăk kơčô hrơi tơdơi, ih pô gŭ yơh. Ih dưi gŭ, mơi dưi gŭ. Mơi năng blŭ đôč. Jao mơi ƀuh anai hĭn, arăng tơjuă ngă sat čăm ƀing theng kơnua ih. Arăng mă pơ̆k sang ih. Arăng pơmdjai ih, mơi blŭ. Hưn dah đôč. Ƀiădah tơlơi čang dưi, mơi dưi anŭn mơ̆ng ih pô. Đăm ngă ih rơnŭk msĕ si ih rơnŭk Ksơr Kơk, arăng pia iâu pơdŏ ai khua Ksơr Kơk. Thŭn 2001. Ƀuôn sang drơi ur drơi kơ ta ƀu čang ôh Yuan dŏ mbĭt, čang mă wĭt lŏn ala drơi. Mơ̆ng tuyến 17 truh rai ƀơi anai. Hlăm anŭn boh prŏng ñu 5.000 mét vuông. 5.400 mét vuông. Prŏng snăk so với Hà Nội là 16 lần, 17 lần. Theo kơ thành phố Hồ Chí Minh 26 lần. Ƀiădah cuối cùng laĭ tơ̆n tơlơi ur krao anai, mơ̆ng ih Kơk brơi ur krao, ih ƀuh mơ̆, blŭ tơlơi anŭn soh hoàn toàn. Mơ̆ djơ̆, snăn kâo blŭ, tơlơi kâo blŭ. Tơlơi čang ih ngê, mơ̆ čang ngê mơ̆ng ih. Mơi mâo ngê ih ngê laih, 50% Yuan pia. Mơi čang hmang gŏt nao dar ta tlâo, mơi dưi iâu pơ̆k sang mơ̆ anak mơi. Tơdah ƀing ih ƀu hmư̆ ôh, săp mơi hmư̆ săp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih ƀu tui ngă ôh, msĕ si tơlơi anŭn dlăng ôh, tơlơi hriăm ôh, ti mơ̆ng čar Nepal anŭn, tui lĕ ih. Snăn kâo blŭ tŭm anŭn, ƀiădah jih jang tơlơi blŭ anai ayŏng adơi hmư̆ ƀu jăk ôh, ƀiădah ih mĭn, ih pĭt mlăt, măt mlam. Ih pơmĭn tơlơi kâo blŭ anai, djơ̆ soh. Snăn kâo bơni jăk đôč.